Tugicokera nyuma ya ntuku ijiri cia kiriga gia ntuura imwe nteere cia Igoji West na aria akari ba ntuura iji bamakitwe ni kiratasi kiria giachori ngatunyi muthenya jwa narua, Weru TV nikinyite njeji kwenda kumenya uma bungwa bwa nteto iji. Mwekuru mwene njeji akiaria na arikithitie nteto iu na kuuga ati ni ma ikarika riu niriaumire no rwang'i rwa gukaria nyomo KWS ni bakinyire na mpwi na kubera ati ti ngatunyi. Mwekuru uju ariuga niwe wejire na kiratathi kiu ekiri mitunda ya kwanda iria agurite njirene aumite kigomonone kimwe na muthaka wa ngugi ari gukiona athugania ni ngatunyi. Mutugi Kare na ripoti iji. Aja ni ntuurene ya Kiangu Igoji West, ntuura iria itumite riitwa ria Meru rimenyekana kinya nkuruki. Ni nyuma ya mbu kuugwa ni muthaka wa ngugi wa nja ya Mary Mugambi ati kuri na simba imami rugitone rwa nyumba, na mbica ciethire ikiringwa iria ciithirite igitamba mitandaone yonthe, na ntuku ya narua kamera cietu ni iriungite nja iu, aria tukiaraniria na mutana uju na riitwa Franklin Murimi, na augite we aretite kunora kibanga, na ntemi iria aratumaira yethire ikigwa. Kagitene karia aramiojaga arona kiongo kia simba kimutegerete. Murimi akiugia rwiro ni kaguru ntethia, agita gucwa bamwe ba aturi kwija kumutegera ni mbio yongwa iria auma wene jau, na bari kwija kurithiria bareona ni kiongo kia ngatunyi. Gitumi kiao kia gwita aturi kwija kubatethereria na kinya abisa ba gukaria nyomo cia kithaka. Nandi bukwakarirua uu atwika undi ukumiona, ni ndonere isimba, na ndacoka ndamatuka na antu baria bongwa ndetire. Kinya bongwa ibakwamire na boona isimba iri au. Twe ni twamaki mono nontu untu ta buu tutingi expect simba ithwa i antu open ta uu mauani. Ni batariritie abisa baa ba nyomo cia kithaka bari gukinya nja iji, kuririkana aria mbica ya nyomo iu irari ni kurari na ndirisha akui, na bari gutonya nyomba kenda bagamitegera ndirishene ni baronete mbiti ya kauma. Gitumi kiao gukuiria mawene jau barithiria ni kiondo kiria kirari na mbica ya ngatunyi na kirari na miti ya mivukando ya kwanda. So, kuuma au nio beejire antu ba Wildlife, beeja ba, onabo at first beejie boona no nyomo. Kuringana na distance iu booni boona no nyomo. Koguo twajia endia gukuiria kiambiria. Nio bacokire baromba cabi ja nyomba, batonya batega through the window. Boona nyamu iti ku move na tutikwona the back side yayo. Nio beejire kaoro umwe jamiringithia, ona ti nyamu, ni just a paper bag ya Carrefour supermarket. Na nio barutire bonia the antu baa beejite kana onlookers baa bari willing kwona. Bakwona ti nyamu, riu ni antu bambirie kutheka, bakina dispatch, bakionaga, "Ilikuwa tu kitu imesetiwa." Mwene nja iji agitariria na aria arumite na kiratasi kiu, na augite no kagurite mivukando iu ya kwanda kuri utuku, na bari gwikirwa kiratasine kiu kinya ari kumiika au rugitone, watona ni giacori mbica ya ngatunyi. Tweja nayo, tukwija nontu kwari utuku, ndajukia imondo biria, ndaaka miti yakwa gatigati ka nyomba na maua itikeje kwithua ni riua, nikenda nkomba kwanda. Na nontu ndari very busy, ntomba kwona kanya ga kwanda, igikara au. Ni aria baugite gitumi kia baingi ba aturi kuumira kwija kwona iria yerikanaga ni ngatunyi, ni kwithira nja iu ya Mary Mugambi iri akui na mwitu. Aa nandi ukwona turi thaa ii mucii juu turi, mbwa kwita mwithune juu jongwa, mwithune juu mbwa guti kuthira kilomita 2. Na rimwe nyamu ni ciumaira naa mwitune, na ikeja uku, ikeja rimwe nirija kinya mburi, na ikaria gwe kinya mburi, ng'ondu, into bibi binini binini. Na muthia buru mwene nja iu akiuga na ukurukira kagita gakomo kuuma ntuku iu, akiuga baingi ba aturi noka bagutambia ngutu ni urogi ari nabu. Kwina antu batiendagira muntu mauntu mamega, no baugaga rimwe anga ni into biae kana ni into biae bigi, lakini ki mauntu mau monthe mari motheri, nontu antu bonthe ni bonire ni kiboxi na mitunda ni arutirwe na gia kujiwa ni anene. Athugania thaa iria ndakinyire, kwi mantu ndathithirie nikenda ituika ti simba ni kiratati. Gwe antu bena opinions inyingi mono. O buria muntu akwenda kuthugania nibu akwenda kuuga. Nandi abisa ba ukaria nyomo iji ni bakujirite na njira ya mutandao jwao gutari na simba ya uma. No indi bakiuria mwingi ukeja gukujirwa untu ta bubu mbiti kwi janja cia antu, bagacererwa ni kubeta. Kuuma Kiangu Igoji West, gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.